Hello. Hi. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Good morning. Góðan dag. Góðan dag. Góðan dag. Good afternoon. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Good night. Góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. How are you? I'm fine. Thank you. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. How's it going? It's going well. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. I'm very good. And you? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Goodbye. Vertu sæll. Vertu sæll. Vertu sæll. See you later. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. What have you been up to? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? I've been very busy. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Nice to meet you.
Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. See you soon. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. See you tomorrow. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Thank you very much. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. You're welcome. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Can you close the door, please? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Excuse me, what time is it? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? I'm sorry. Fyrirgefðu. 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 No problem. Ekkert mál. Ekkert mál. Ekkert mál. It's all right. Það er í lagi. Það er í lagi. Það er í lagi. Do you speak English? Talarðu ensku? Talarðu ensku? Talarðu ensku? I only speak a little English. Ég tala smá ensku.
Ég tala smáensku. Ég tala smáensku. My English is not very good. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. I don't know. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Do you understand? Skilur þú? Skilur þú? Skilur þú? I understand. Ég skil. Ég skil. Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Could you repeat that, please? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Could you speak more slowly, please? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? What is this? Hvað þetta? Hvað þetta? Hvað þetta? What is that? Hvað það? Hvað það? Hvað það? Please write it down. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. How do you say hello in English? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku?
Hvernig segir maður sæll á ensku? Where are you? Hvar ert þú? Hvar ert þú? Hvar ert þú? I'm at home. Ég er heima. Ég er heima. Ég er heima. I'm at work. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. What do you do? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? I'm a teacher. Ég er kennari. Ég er kennari. Ég er kennari. I'm a student. Ég er nemi. Ég er nemi. Ég er nemi. I want to learn English. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Can you help me? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Can I help you? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? I'm lost. Ég er villtur. Ég er villtur. Ég er villtur. One moment, please. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk.
How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? Hvað kostar það? What's your name? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? My name is John. Ég heiti John. Ég heiti John. Ég heiti John. I'm John. Ég John. Ég John. Ég John. Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Where are you from? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? I'm from Canada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Where do you live? Hvar býr þú? Hvar býr þú? Hvar býr þú? I live in Spain. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. I was born in New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. I grew up in America. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. What time is it?
Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? It's 2 o'clock. Það er klukkan 2. Það er klukkan 2. Það er klukkan 2. Do you have money? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Where is the bathroom? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? How old are you? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? I'm 30. Ég er 30. Ég er 30. Ég er 30. What's your address? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? What's your phone number? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? What's your email address? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Good luck. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Good job. Vel gert.
Vel gert. Vel gert. Merry Christmas. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Happy birthday. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Cheers. Skál. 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 Congratulations. Til hamingju. Til hamingju. Til hamingju. I hope so. Ég vona það. Ég vona það. Ég vona það. Have a nice trip. Góða ferð. Góða ferð. Góða ferð. Enjoy your meal. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. I love you. I love you too. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. I have to go now. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. That sounds good. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Are you sure? I'm not sure. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss.
Ert þú viss? Ég er ekki viss. Don't worry about it. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Can you explain this? Yes, I can. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. I don't know how to say it in English. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. I don't know how to use this word. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. How do you pronounce this? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? How long are you staying here? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? I am here for 1 day. Ég er hér einn dag. Ég er hér einn dag. Ég er hér einn dag. When do you leave? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? I'm leaving tomorrow. Ég er að fara á morgun. Ég er að fara á morgun. Ég er að fara á morgun. What are you here for? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? I'm here on vacation. Ég er í fríi. Ég er í fríi. Ég er í fríi.
I'm here on business. Ég er hér í viðskiptaferð. Ég er hér í viðskiptaferð. Ég er hér í viðskiptaferð. Here is my business card. Hérna er nafnspjaldið mitt. Hérna er nafnspjaldið mitt. Hérna er nafnspjaldið mitt. I like the weather, the people, and the food. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. How is the weather today? Hvernig er veðrið í dag? Hvernig er veðrið í dag? Hvernig er veðrið í dag? It's going to rain. Það rignir. Það rignir. Það rignir. It's cold. Það er kalt. Það er kalt. Það er kalt. It's hot. Það er heitt. Það er heitt. Það er heitt. How do you feel? Hvernig líður? Hvernig líður? Hvernig líður? I feel sick. Mér er óglatt. Mér er óglatt. Mér er óglatt. I'm hot. Mér er heitt. Mér er heitt. Mér er heitt. I'm cold. Mér er kalt. Mér er kalt. Mér er kalt. I feel good.
Mér líður vel. Mér líður vel. Mér líður vel. I'm tired. Ég er þreyttur. Ég er þreyttur. Ég er þreyttur. I'm sad. Ég er óglaður. Ég er óglaður. Ég er óglaður. I'm happy. Ég er glaður. Ég er glaður. Ég er glaður. I'm hungry. Ég er svangur. Ég er svangur. Ég er svangur. I'm thirsty. Ég er þyrstur. Ég er þyrstur. Ég er þyrstur. What do you want to eat? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? What do you want to drink? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? The bill, please. Reikninginn takk. Reikninginn takk. Reikninginn takk. One. Einn. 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 Two. Tveir. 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 Three. Þrír.
Þrír. Þrír. Four. Fjórir. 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 Five. Fimm. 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 Six. Sex. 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 Seven. Sjö. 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 Eight. Átta. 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 Nine. Níu. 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 Ten. Tíu. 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 Monday. Mánudagur. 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 Tuesday. Þriðjudagur. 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 Wednesday. Miðvikudagur. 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 Thursday. Föstudagur. Föstudagur.
Föstudagur. Friday, Fimmtudagur. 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 Saturday, Laugardagur. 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 Sunday, Sunnudagur. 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 yesterday, Í gær. Í gær. Í gær. today, Í dag. Í dag. Í dag. tomorrow, Á morgun. Á morgun. Á morgun. January, Janúar. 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 February, Febrúar. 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 March, Mars. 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 April, Apríl. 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 May, Maí. Maí. Maí.
June. Júní. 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 July. Júlí. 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 August. Ágúst. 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 September. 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 October. Október. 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 November. Nóvember. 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 December. Desember. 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 Hello. Hi. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Good morning. Góðan dag. Góðan dag. Góðan dag. Good afternoon. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Good night. Góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. How are you? I'm fine. Thank you.
Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. How's it going? It's going well. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. I'm very good. And you? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Goodbye. Vertu sæll. Vertu sæll. Vertu sæll. See you later. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. What have you been up to? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? I've been very busy. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Nice to meet you. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. See you soon. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. See you tomorrow. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Thank you very much. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. You're welcome. Ekkert að þakka.
Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Can you close the door, please? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Excuse me, what time is it? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? I'm sorry. Fyrirgefðu. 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 No problem. Ekkert mál. Ekkert mál. Ekkert mál. It's all right. Það er í lagi. Það er í lagi. Það er í lagi. Do you speak English? Talarðu ensku? Talarðu ensku? Talarðu ensku? I only speak a little English. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. My English is not very good. Enskan mín er ekki góð. Enskan mín er ekki góð. Enskan mín er ekki góð. I don't know. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Do you understand? Skilur þú? Skilur þú? Skilur þú? I understand. Ég skil. Ég skil.
Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Could you repeat that, please? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Could you speak more slowly, please? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? What is this? Hvað þetta? Hvað þetta? Hvað þetta? What is that? Hvað það? Hvað það? Hvað það? Please write it down. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. How do you say hello in English? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Where are you? Hvar ert þú? Hvar ert þú? Hvar ert þú? I'm at home. Ég er heima. Ég er heima. Ég er heima. I'm at work. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. What do you do? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú?
I'm a teacher. Ég er kennari. Ég er kennari. Ég er kennari. I'm a student. Ég er nemi. Ég er nemi. Ég er nemi. I want to learn English. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Can you help me? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Can I help you? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? I'm lost. Ég er villtur. Ég er villtur. Ég er villtur. One moment, please. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? Hvað kostar það? What's your name? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? My name is John. Ég heiti John. Ég heiti John. Ég heiti John. I'm John. Ég er John. Ég er John. Ég er John. Where are you going?
Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Where are you from? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? I'm from Canada. Ég er frá Kanada. Ég er frá Kanada. Ég er frá Kanada. Where do you live? Hvar býr þú? Hvar býr þú? Hvar býr þú? I live in Spain. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. I was born in New York. Ég er fæddur í New York. Ég er fæddur í New York. Ég er fæddur í New York. I grew up in America. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. What time is it? Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? It's 2 o'clock. Það er klukkan 2. Það er klukkan 2. Það er klukkan 2. Do you have money? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Where is the bathroom? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? How old are you? Hvað ert þú gamall?
Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? I'm 30. Ég er 30. Ég er 30. Ég er 30. What's your address? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? What's your phone number? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? What's your email address? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Good luck. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Good job. Vel gert. Vel gert. Vel gert. Merry Christmas. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Happy birthday. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Cheers. Skál. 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 Congratulations. Til hamingju. Til hamingju.
Til hamingju. I hope so. Ég vona það. Ég vona það. Ég vona það. Have a nice trip. Góða ferð. Góða ferð. Góða ferð. Enjoy your meal. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. I love you. I love you too. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. I have to go now. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. That sounds good. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Are you sure? I'm not sure. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Don't worry about it. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Can you explain this? Yes, I can. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. I don't know how to say it in English. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. I don't know how to use this word. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð.
How do you pronounce this? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? How long are you staying here? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? I am here for 1 day. Ég er hér 1 dag. Ég er hér 1 dag. Ég er hér 1 dag. When do you leave? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? I'm leaving tomorrow. Ég er að fara á morgun. Ég er að fara á morgun. Ég er að fara á morgun. What are you here for? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? I'm here on vacation. Ég er í fríi. Ég er í fríi. Ég er í fríi. I'm here on business. Ég er hér í viðskiptaferð. Ég er hér í viðskiptaferð. Ég er hér í viðskiptaferð. Here is my business card. Hérna er nafnspjaldið mitt. Hérna er nafnspjaldið mitt. Hérna er nafnspjaldið mitt. I like the weather, the people, and the food. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. How is the weather today? Hvernig er veðrið í dag? Hvernig er veðrið í dag? Hvernig er veðrið í dag? It's going to rain.
Það rignir. Það rignir. Það rignir. It's cold. Það kalt. Það kalt. Það kalt. It's hot. Það heitt. Það heitt. Það heitt. How do you feel? Hvernig líður? Hvernig líður? Hvernig líður? I feel sick. Mér óglatt. Mér óglatt. Mér óglatt. I'm hot. Mér heitt. Mér heitt. Mér heitt. I'm cold. Mér kalt. Mér kalt. Mér kalt. I feel good. Mér líður vel. Mér líður vel. Mér líður vel. I'm tired. Ég þreyttur. Ég þreyttur. Ég þreyttur. I'm sad. Ég óglaður. Ég óglaður. Ég óglaður. I'm happy. Ég glaður. Ég glaður. Ég glaður. I'm hungry. Ég svangur.
Ég svangur. Ég svangur. I'm thirsty. Ég þyrstur. Ég þyrstur. Ég þyrstur. What do you want to eat? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? What do you want to drink? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? The bill, please. Reikninginn takk. Reikninginn takk. Reikninginn takk. One. Einn. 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 Two. Tveir. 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 Three. Þrír. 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 Four. Fjórir. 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 Five. Fimm. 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 Six. Sex. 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 Seven. Sjö. Sjö.
sjö, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 9, 10, 10, 10, 10, Monday, mánudagur, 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 Tuesday, þriðjudagur, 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 Wednesday, miðvikudagur, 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 Thursday, föstudagur, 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 Friday, fimmtudagur, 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 Saturday, laugardagur, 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 Sunday, sunnudagur, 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 yesterday, í gær, í gær, í gær,
Today. Í dag. Í dag. Í dag. Tomorrow. Á morgun. Á morgun. Á morgun. January. Janúar. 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 February. Febrúar. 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 March. Mars. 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 April. Apríl. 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 May. Maí. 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 June. Júní. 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 July. Júlí. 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 August. Ágúst. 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 September. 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 October.
Október. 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 November. Nóvember. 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 December. Desember. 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 Hello. Hi. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Good morning. Góðan dag. Góðan dag. Góðan dag. Good afternoon. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Good night. Góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. How are you? I'm fine. Thank you. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. How's it going? It's going well. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. I'm very good. And you? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Goodbye. Vertu sæll. Vertu sæll. Vertu sæll. See you later. Sjáumst seinna.
Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. What have you been up to? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? I've been very busy. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Nice to meet you. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. See you soon. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. See you tomorrow. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Thank you very much. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. You're welcome. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Can you close the door, please? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Excuse me, what time is it? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? I'm sorry. Fyrirgefðu. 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 No problem. Ekkert mál. Ekkert mál.
Ekkert mál. It's all right. Það í lagi. Það í lagi. Það í lagi. Do you speak English? Talarðu ensku? Talarðu ensku? Talarðu ensku? I only speak a little English. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. My English is not very good. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. I don't know. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Do you understand? Skilur þú? Skilur þú? Skilur þú? I understand. Ég skil. Ég skil. Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Could you repeat that, please? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Could you speak more slowly, please? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? What is this? Hvað þetta? Hvað þetta? Hvað þetta?
What is that? Hvað er það? Hvað er það? Hvað er það? Please write it down. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. How do you say hello in English? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Where are you? Hvar ert þú? Hvar ert þú? Hvar ert þú? I'm at home. Ég er heima. Ég er heima. Ég er heima. I'm at work. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. What do you do? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? I'm a teacher. Ég er kennari. Ég er kennari. Ég er kennari. I'm a student. Ég er nemi. Ég er nemi. Ég er nemi. I want to learn English. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Can you help me? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Can I help you?
Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? I'm lost. Ég er villtur. Ég er villtur. Ég er villtur. One moment, please. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? Hvað kostar það? What's your name? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? My name is John. Ég heiti John. Ég heiti John. Ég heiti John. I'm John. Ég er John. Ég er John. Ég er John. Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Where are you from? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? I'm from Canada. Ég er frá Kanada. Ég er frá Kanada. Ég er frá Kanada. Where do you live? Hvar býr þú? Hvar býr þú? Hvar býr þú? I live in Spain. Ég bý á Spáni.
Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. I was born in New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. I grew up in America. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. What time is it? Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? It's 2 o'clock. Það er klukkan 2. Það er klukkan 2. Það er klukkan 2. Do you have money? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Where is the bathroom? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? How old are you? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? I'm 30. Ég er 30. Ég er 30. Ég er 30. What's your address? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? What's your phone number? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara?
Hvert ertu að fara? What's your email address? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Good luck. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Good job. Vel gert. Vel gert. Vel gert. Merry Christmas. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Happy birthday. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Cheers. Skál. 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 Congratulations. Til hamingju. Til hamingju. Til hamingju. I hope so. Ég vona það. Ég vona það. Ég vona það. Have a nice trip. Góða ferð. Góða ferð. Góða ferð. Enjoy your meal. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. I love you. I love you too. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka.
I have to go now. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. That sounds good. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Are you sure? I'm not sure. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Don't worry about it. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Can you explain this? Yes, I can. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. I don't know how to say it in English. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. I don't know how to use this word. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. How do you pronounce this? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? How long are you staying here? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? I am here for one day. Ég er hér einn dag. Ég er hér einn dag. Ég er hér einn dag. When do you leave? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? I'm leaving tomorrow.
Ég að fara á morgun. Ég að fara á morgun. Ég að fara á morgun. What are you here for? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? I'm here on vacation. Ég í fríi. Ég í fríi. Ég í fríi. I'm here on business. Ég hér í viðskiptaferð. Ég hér í viðskiptaferð. Ég hér í viðskiptaferð. Here is my business card. Hérna nafnspjaldið mitt. Hérna nafnspjaldið mitt. Hérna nafnspjaldið mitt. I like the weather, the people, and the food. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. How is the weather today? Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? It's going to rain. Það rignir. Það rignir. Það rignir. It's cold. Það kalt. Það kalt. Það kalt. It's hot. Það heitt. Það heitt. Það heitt. How do you feel? Hvernig líður? Hvernig líður? Hvernig líður? I feel sick.
Mér óglatt. Mér óglatt. I'm hot. Mér heitt. Mér heitt. Mér heitt. I'm cold. Mér kalt. Mér kalt. Mér kalt. I feel good. Mér líður vel. Mér líður vel. Mér líður vel. I'm tired. Ég þreyttur. Ég þreyttur. Ég þreyttur. I'm sad. Ég óglaður. Ég óglaður. Ég óglaður. I'm happy. Ég glaður. Ég glaður. Ég glaður. I'm hungry. Ég svangur. Ég svangur. Ég svangur. I'm thirsty. Ég þyrstur. Ég þyrstur. Ég þyrstur. What do you want to eat? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? What do you want to drink? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? The bill, please. Reikninginn takk. Reikninginn takk.
Reikningin takk. One, Einn. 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 two, Tveir. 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 three, Þrír. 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 four, Fjórir. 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 five, Fimm. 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 six, Sex. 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 seven, Sjö. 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 eight, Átta. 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 nine, Níu. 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 ten, Tíu. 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 Monday, Mánudagur. Mánudagur. Mánudagur.
Tuesday, þriðjudagur, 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 Wednesday, miðvikudagur, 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 Thursday, föstudagur, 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 Friday, fimmtudagur, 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 Saturday, laugardagur, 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 Sunday, sunnudagur, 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 yesterday, í gær, í gær, í gær, today, í dag, í dag, í dag, tomorrow, á morgun, á morgun, á morgun, January, janúar, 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 February, febrúar, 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 March,
Mars. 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 April. Apríl. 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 May. Maí. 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 June. Júní. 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 July. Júlí. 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 August. Ágúst. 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 September. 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 October. Október. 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 November. Nóvember. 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 December. Desember. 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 Hello. Hi. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Good morning. Góðan dag.
Góðan dag. Góðan dag. Good afternoon. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Good night. Góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. How are you? I'm fine. Thank you. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. How's it going? It's going well. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. I'm very good. And you? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Goodbye. Vertu sæll. Vertu sæll. Vertu sæll. See you later. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. What have you been up to? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? I've been very busy. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Nice to meet you. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. See you soon. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum.
Sjáumst bráðum. See you tomorrow. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Thank you very much. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. You're welcome. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Can you close the door, please? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Excuse me, what time is it? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? I'm sorry. Fyrirgefðu. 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 No problem. Ekkert mál. Ekkert mál. Ekkert mál. It's all right. Það er í lagi. Það er í lagi. Það er í lagi. Do you speak English? Talarðu ensku? Talarðu ensku? Talarðu ensku? I only speak a little English. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. My English is not very good. Enskan mín er ekki góð. Enskan mín er ekki góð. Enskan mín er ekki góð.
I don't know. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Do you understand? Skilur þú? Skilur þú? Skilur þú? I understand. Ég skil. Ég skil. Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Could you repeat that, please? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Could you speak more slowly, please? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? What is this? Hvað er þetta? Hvað er þetta? Hvað er þetta? What is that? Hvað er það? Hvað er það? Hvað er það? Please write it down. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. How do you say hello in English? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Where are you? Hvar ert þú? Hvar ert þú? Hvar ert þú? I'm at home.
Ég heima. Ég heima. Ég heima. I'm at work. Ég í vinnunni. Ég í vinnunni. Ég í vinnunni. What do you do? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? I'm a teacher. Ég kennari. Ég kennari. Ég kennari. I'm a student. Ég nemi. Ég nemi. Ég nemi. I want to learn English. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Can you help me? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Can I help you? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? I'm lost. Ég villtur. Ég villtur. Ég villtur. One moment, please. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? Hvað kostar það? What's your name? Hvað heitir þú?
Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? My name is John. Ég heiti John. Ég heiti John. Ég heiti John. I'm John. Ég John. Ég John. Ég John. Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Where are you from? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? I'm from Canada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Where do you live? Hvar býr þú? Hvar býr þú? Hvar býr þú? I live in Spain. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. I was born in New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. I grew up in America. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. What time is it? Hvað klukkan? Hvað klukkan? Hvað klukkan? It's 2 o'clock. Það klukkan 2. Það klukkan 2.
Það klukkan 2. Do you have money? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Where is the bathroom? Hvar klósettið? Hvar klósettið? Hvar klósettið? How old are you? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? I'm 30. Ég 30. Ég 30. Ég 30. What's your address? Hvað heimilisfangið þitt? Hvað heimilisfangið þitt? Hvað heimilisfangið þitt? What's your phone number? Hvað símanúmerið þitt? Hvað símanúmerið þitt? Hvað símanúmerið þitt? Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? What's your email address? Hvað tölvupóstið þitt? Hvað tölvupóstið þitt? Hvað tölvupóstið þitt? Good luck. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Good job. Vel gert. Vel gert. Vel gert. Merry Christmas. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól.
Happy birthday. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Cheers. Skál. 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 Congratulations. Til hamingju. Til hamingju. Til hamingju. I hope so. Ég vona það. Ég vona það. Ég vona það. Have a nice trip. Góða ferð. Góða ferð. Góða ferð. Enjoy your meal. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. I love you. I love you too. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. I have to go now. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. That sounds good. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Are you sure? I'm not sure. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Don't worry about it. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Can you explain this? Yes, I can.
Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. I don't know how to say it in English. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. I don't know how to use this word. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. How do you pronounce this? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? How long are you staying here? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? I am here for one day. Ég er hér einn dag. Ég er hér einn dag. Ég er hér einn dag. When do you leave? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? I'm leaving tomorrow. Ég er að fara á morgun. Ég er að fara á morgun. Ég er að fara á morgun. What are you here for? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? I'm here on vacation. Ég er í fríi. Ég er í fríi. Ég er í fríi. I'm here on business. Ég er hér í viðskiptaferð. Ég er hér í viðskiptaferð. Ég er hér í viðskiptaferð. Here is my business card. Hérna er nafnspjaldið mitt.
Hérna nafnspjaldið mitt. Hérna nafnspjaldið mitt. I like the weather, the people, and the food. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. How is the weather today? Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? It's going to rain. Það rignir. Það rignir. Það rignir. It's cold. Það kalt. Það kalt. Það kalt. It's hot. Það heitt. Það heitt. Það heitt. How do you feel? Hvernig líður? Hvernig líður? Hvernig líður? I feel sick. Mér óglatt. Mér óglatt. Mér óglatt. I'm hot. Mér heitt. Mér heitt. Mér heitt. I'm cold. Mér kalt. Mér kalt. Mér kalt. I feel good. Mér líður vel. Mér líður vel. Mér líður vel. I'm tired. Ég þreyttur. Ég þreyttur.
Ég þreyttur. I'm sad. Ég óglaður. Ég óglaður. Ég óglaður. I'm happy. Ég glaður. Ég glaður. Ég glaður. I'm hungry. Ég svangur. Ég svangur. Ég svangur. I'm thirsty. Ég þyrstur. Ég þyrstur. Ég þyrstur. What do you want to eat? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? What do you want to drink? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? The bill, please. Reikninginn takk. Reikninginn takk. Reikninginn takk. One. Einn. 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 Two. Tveir. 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 Three. Þrír. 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 Four. Fjórir. Fjórir. Fjórir.
5, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 7, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 9, 10, 10, 10, 10, Monday, mánudagur, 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 Tuesday, þriðjudagur, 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 Wednesday, miðvikudagur, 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 Thursday, föstudagur, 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 Friday, fimmtudagur, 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 Saturday,
laugardagur, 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 Sunday, sunnudagur, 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 yesterday, í gær, í gær, í gær, today, í dag, í dag, í dag, tomorrow, á morgun, á morgun, á morgun, January, janúar, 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 February, febrúar, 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 March, mars, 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 April, apríl, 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 May, maí, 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 June, júní, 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 July, júlí,
Júlí. Júlí. August. Ágúst. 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 September. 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 October. Október. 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 November. Nóvember. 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 December. Desember. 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 Hello. Hi. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Good morning. Góðan dag. Góðan dag. Góðan dag. Good afternoon. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Good night. Góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. How are you? I'm fine. Thank you. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. How's it going? It's going well. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel.
Hvernig gengur? Það gengur vel. I'm very good. And you? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Goodbye. Vertu sæll. Vertu sæll. Vertu sæll. See you later. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. What have you been up to? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? I've been very busy. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Nice to meet you. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. See you soon. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. See you tomorrow. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Thank you very much. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. You're welcome. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Can you close the door, please? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk?
Excuse me, what time is it? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? I'm sorry. Fyrirgefðu. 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 No problem. Ekkert mál. Ekkert mál. Ekkert mál. It's all right. Það er í lagi. Það er í lagi. Það er í lagi. Do you speak English? Talarðu ensku? Talarðu ensku? Talarðu ensku? I only speak a little English. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. My English is not very good. Enskan mín er ekki góð. Enskan mín er ekki góð. Enskan mín er ekki góð. I don't know. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Do you understand? Skilur þú? Skilur þú? Skilur þú? I understand. Ég skil. Ég skil. Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Could you repeat that, please?
Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Could you speak more slowly, please? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? What is this? Hvað þetta? Hvað þetta? Hvað þetta? What is that? Hvað það? Hvað það? Hvað það? Please write it down. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. How do you say hello in English? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Where are you? Hvar ert þú? Hvar ert þú? Hvar ert þú? I'm at home. Ég er heima. Ég er heima. Ég er heima. I'm at work. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. What do you do? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? I'm a teacher. Ég er kennari. Ég er kennari. Ég er kennari. I'm a student. Ég er nemi.
Ég nemi. Ég nemi. I want to learn English. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Can you help me? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Can I help you? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? I'm lost. Ég villtur. Ég villtur. Ég villtur. One moment, please. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? Hvað kostar það? What's your name? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? My name is John. Ég heiti John. Ég heiti John. Ég heiti John. I'm John. Ég John. Ég John. Ég John. Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Where are you from? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú?
Hvaðan ert þú? I'm from Canada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Where do you live? Hvar býr þú? Hvar býr þú? Hvar býr þú? I live in Spain. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. I was born in New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. I grew up in America. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. What time is it? Hvað klukkan? Hvað klukkan? Hvað klukkan? It's 2 o'clock. Það klukkan 2. Það klukkan 2. Það klukkan 2. Do you have money? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Where is the bathroom? Hvar klósettið? Hvar klósettið? Hvar klósettið? How old are you? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? I'm 30. Ég 30. Ég 30. Ég 30.
What's your address? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? What's your phone number? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? What's your email address? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Good luck. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Good job. Vel gert. Vel gert. Vel gert. Merry Christmas. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Happy birthday. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Cheers. Skál. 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 Congratulations. Til hamingju. Til hamingju. Til hamingju. I hope so. Ég vona það. Ég vona það. Ég vona það. Have a nice trip.
Góða ferð. Góða ferð. Góða ferð. Enjoy your meal. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. I love you. I love you too. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. I have to go now. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. That sounds good. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Are you sure? I'm not sure. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Don't worry about it. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Can you explain this? Yes, I can. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. I don't know how to say it in English. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. I don't know how to use this word. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. How do you pronounce this? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? How long are you staying here? Hversu lengi ert þú hér?
Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? I am here for one day. Ég hér einn dag. Ég hér einn dag. Ég hér einn dag. When do you leave? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? I'm leaving tomorrow. Ég að fara á morgun. Ég að fara á morgun. Ég að fara á morgun. What are you here for? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? I'm here on vacation. Ég í fríi. Ég í fríi. Ég í fríi. I'm here on business. Ég hér í viðskiptaferð. Ég hér í viðskiptaferð. Ég hér í viðskiptaferð. Here is my business card. Hérna nafnspjaldið mitt. Hérna nafnspjaldið mitt. Hérna nafnspjaldið mitt. I like the weather, the people, and the food. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. How is the weather today? Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? It's going to rain. Það rignir. Það rignir. Það rignir. It's cold. Það kalt. Það kalt.
Það kalt. It's hot. Það heitt. Það heitt. Það heitt. How do you feel? Hvernig líður? Hvernig líður? Hvernig líður? I feel sick. Mér óglatt. Mér óglatt. Mér óglatt. I'm hot. Mér heitt. Mér heitt. Mér heitt. I'm cold. Mér kalt. Mér kalt. Mér kalt. I feel good. Mér líður vel. Mér líður vel. Mér líður vel. I'm tired. Ég þreyttur. Ég þreyttur. Ég þreyttur. I'm sad. Ég óglaður. Ég óglaður. Ég óglaður. I'm happy. Ég glaður. Ég glaður. Ég glaður. I'm hungry. Ég svangur. Ég svangur. Ég svangur. I'm thirsty. Ég þyrstur. Ég þyrstur. Ég þyrstur.
What do you want to eat? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? What do you want to drink? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? The bill, please. Reikninginn takk. Reikninginn takk. Reikninginn takk. One. Einn. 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 Two. Tveir. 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 Three. Þrír. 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 Four. Fjórir. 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 Five. Fimm. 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 Six. Sex. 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 Seven. Sjö. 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 Eight. Átta. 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 Nine.
níu, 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 10, 10, 10, 10, Monday, mánudagur, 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 Tuesday, þriðjudagur, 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 Wednesday, miðvikudagur, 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 Thursday, föstudagur, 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 Friday, fimmtudagur, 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 Saturday, laugardagur, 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 Sunday, sunnudagur, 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 yesterday, í gær, í gær, í gær, today, í dag, í dag, í dag, tomorrow, á morgun,
Á morgun. Á morgun. January, Janúar. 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 February, Febrúar. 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 March, Mars. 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 April, Apríl. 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 May, Maí. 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 June, Júní. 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 July, Júlí. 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 August, Ágúst. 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 September, September. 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 October, Október. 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 November, Nóvember. Nóvember.
Nóvember. December. Desember. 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 Hello. Hi. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Good morning. Góðan dag. Góðan dag. Góðan dag. Good afternoon. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Good night. Góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. How are you? I'm fine. Thank you. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. How's it going? It's going well. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. I'm very good. And you? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Goodbye. Vertu sæll. Vertu sæll. Vertu sæll. See you later. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. What have you been up to? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera?
I've been very busy. Ég hef verið mjög upptekin. Ég hef verið mjög upptekin. Ég hef verið mjög upptekin. Nice to meet you. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. See you soon. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. See you tomorrow. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Thank you very much. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. You're welcome. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Can you close the door, please? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Excuse me, what time is it? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? I'm sorry. Fyrirgefðu. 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 No problem. Ekkert mál. Ekkert mál. Ekkert mál. It's all right. Það er í lagi. Það er í lagi. Það er í lagi. Do you speak English?
Talarðu ensku? Talarðu ensku? Talarðu ensku? I only speak a little English. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. My English is not very good. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. I don't know. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Do you understand? Skilur þú? Skilur þú? Skilur þú? I understand. Ég skil. Ég skil. Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Could you repeat that, please? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Could you speak more slowly, please? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? What is this? Hvað þetta? Hvað þetta? Hvað þetta? What is that? Hvað það? Hvað það? Hvað það? Please write it down. Skrifaðu það niður, takk.
Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. How do you say hello in English? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Where are you? Hvar ert þú? Hvar ert þú? Hvar ert þú? I'm at home. Ég er heima. Ég er heima. Ég er heima. I'm at work. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. What do you do? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? I'm a teacher. Ég er kennari. Ég er kennari. Ég er kennari. I'm a student. Ég er nemi. Ég er nemi. Ég er nemi. I want to learn English. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Can you help me? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Can I help you? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? I'm lost. Ég er villtur. Ég er villtur.
Ég villtur. One moment, please. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? Hvað kostar það? What's your name? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? My name is John. Ég heiti John. Ég heiti John. Ég heiti John. I'm John. Ég John. Ég John. Ég John. Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Where are you from? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? I'm from Canada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Where do you live? Hvar býr þú? Hvar býr þú? Hvar býr þú? I live in Spain. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. I was born in New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York.
I grew up in America. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. What time is it? Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? Hvað er klukkan? It's 2 o'clock. Það er klukkan 2. Það er klukkan 2. Það er klukkan 2. Do you have money? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Where is the bathroom? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? How old are you? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? I'm 30. Ég er 30. Ég er 30. Ég er 30. What's your address? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? What's your phone number? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? What's your email address? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Good luck.
Gangi þér vel. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Good job. Vel gert. Vel gert. Vel gert. Merry Christmas. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Happy birthday. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Cheers. Skál. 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 Congratulations. Til hamingju. Til hamingju. Til hamingju. I hope so. Ég vona það. Ég vona það. Ég vona það. Have a nice trip. Góða ferð. Góða ferð. Góða ferð. Enjoy your meal. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. I love you. I love you too. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. I have to go now. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. That sounds good. Það hljómar gott.
Það hljómar gott. Það hljómar gott. Are you sure? I'm not sure. Ert þú viss? Ég ekki viss. Ert þú viss? Ég ekki viss. Ert þú viss? Ég ekki viss. Don't worry about it. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Can you explain this? Yes, I can. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. I don't know how to say it in English. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. I don't know how to use this word. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. How do you pronounce this? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? How long are you staying here? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? I am here for one day. Ég hér einn dag. Ég hér einn dag. Ég hér einn dag. When do you leave? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? I'm leaving tomorrow. Ég að fara á morgun. Ég að fara á morgun. Ég að fara á morgun. What are you here for? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér?
Hvers vegna ert þú hér? I'm here on vacation. Ég í fríi. Ég í fríi. Ég í fríi. I'm here on business. Ég hér í viðskiptaferð. Ég hér í viðskiptaferð. Ég hér í viðskiptaferð. Here is my business card. Hérna nafnspjaldið mitt. Hérna nafnspjaldið mitt. Hérna nafnspjaldið mitt. I like the weather, the people, and the food. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. How is the weather today? Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? Hvernig veðrið í dag? It's going to rain. Það rignir. Það rignir. Það rignir. It's cold. Það kalt. Það kalt. Það kalt. It's hot. Það heitt. Það heitt. Það heitt. How do you feel? Hvernig líður? Hvernig líður? Hvernig líður? I feel sick. Mér óglatt. Mér óglatt. Mér óglatt. I'm hot. Mér heitt. Mér heitt. Mér heitt.
I'm cold. Mér er kalt. Mér er kalt. Mér er kalt. I feel good. Mér líður vel. Mér líður vel. Mér líður vel. I'm tired. Ég er þreyttur. Ég er þreyttur. Ég er þreyttur. I'm sad. Ég er óglaður. Ég er óglaður. Ég er óglaður. I'm happy. Ég er glaður. Ég er glaður. Ég er glaður. I'm hungry. Ég er svangur. Ég er svangur. Ég er svangur. I'm thirsty. Ég er þyrstur. Ég er þyrstur. Ég er þyrstur. What do you want to eat? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? What do you want to drink? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? The bill, please. Reikninginn takk. Reikninginn takk. Reikninginn takk. One. Einn. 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 Two.
Tveir. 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 Three. Þrír. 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 Four. Fjórir. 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 Five. Fimm. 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 Six. Sex. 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 Seven. Sjö. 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 Eight. Átta. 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 Nine. Níu. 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 Ten. Tíu. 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 Monday. Mánudagur. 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 Tuesday. Þriðjudagur. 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 Wednesday. Miðvikudagur.
Miðvikudagur. Miðvikudagur. Thursday. Föstudagur. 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 Friday. Fimmtudagur. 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 Saturday. Laugardagur. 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 Sunday. Sunnudagur. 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 Yesterday. Í gær. Í gær. Í gær. Today. Í dag. Í dag. Í dag. Tomorrow. Á morgun. Á morgun. Á morgun. January. Janúar. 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 February. Febrúar. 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 March. Mars. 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 April. Apríl. Apríl.
Apríl. May. Maí. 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 June. Júní. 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 July. Júlí. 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 August. Ágúst. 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 September. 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 October. Október. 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 November. Nóvember. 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 December. Desember. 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 Hello. Hi. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Good morning. Góðan dag. Góðan dag. Góðan dag. Good afternoon. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Góða kvöldið.
Good night. Góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. How are you? I'm fine. Thank you. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. How's it going? It's going well. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. I'm very good. And you? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Goodbye. Vertu sæll. Vertu sæll. Vertu sæll. See you later. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. What have you been up to? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? I've been very busy. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Nice to meet you. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. See you soon. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. See you tomorrow. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Thank you very much. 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 Thank you
Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. You're welcome. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Can you close the door, please? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Excuse me, what time is it? Fyrirgefðu, hvað klukkan? Fyrirgefðu, hvað klukkan? Fyrirgefðu, hvað klukkan? I'm sorry. Fyrirgefðu. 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 No problem. Ekkert mál. Ekkert mál. Ekkert mál. It's all right. Það í lagi. Það í lagi. Það í lagi. Do you speak English? Talarðu ensku? Talarðu ensku? Talarðu ensku? I only speak a little English. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. My English is not very good. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. I don't know. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Do you understand? Skilur þú?
Skilur þú? Skilur þú? I understand. Ég skil. Ég skil. Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Could you repeat that, please? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Could you speak more slowly, please? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari? What is this? Hvað þetta? Hvað þetta? Hvað þetta? What is that? Hvað það? Hvað það? Hvað það? Please write it down. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. How do you say hello in English? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Where are you? Hvar ert þú? Hvar ert þú? Hvar ert þú? I'm at home. Ég er heima. Ég er heima. Ég er heima. I'm at work. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni.
Ég í vinnunni. What do you do? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? I'm a teacher. Ég kennari. Ég kennari. Ég kennari. I'm a student. Ég nemi. Ég nemi. Ég nemi. I want to learn English. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Can you help me? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Can I help you? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? I'm lost. Ég villtur. Ég villtur. Ég villtur. One moment, please. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? Hvað kostar það? What's your name? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? My name is John. Ég heiti John. Ég heiti John. Ég heiti John.
I'm John. Ég John. Ég John. Ég John. Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Where are you from? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? I'm from Canada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Ég frá Kanada. Where do you live? Hvar býr þú? Hvar býr þú? Hvar býr þú? I live in Spain. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. I was born in New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. I grew up in America. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. What time is it? Hvað klukkan? Hvað klukkan? Hvað klukkan? It's 2 o'clock. Það klukkan 2. Það klukkan 2. Það klukkan 2. Do you have money? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Where is the bathroom?
Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? Hvar er klósettið? How old are you? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? I'm 30. Ég er 30. Ég er 30. Ég er 30. What's your address? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? Hvað er heimilisfangið þitt? What's your phone number? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? What's your email address? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Good luck. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Good job. Vel gert. Vel gert. Vel gert. Merry Christmas. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Happy birthday. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Cheers. Skál.
Skál. Skál. Congratulations. Til hamingju. Til hamingju. Til hamingju. I hope so. Ég vona það. Ég vona það. Ég vona það. Have a nice trip. Góða ferð. Góða ferð. Góða ferð. Enjoy your meal. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu. I love you. I love you too. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. I have to go now. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. That sounds good. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Are you sure? I'm not sure. Ert þú viss? Ég ekki viss. Ert þú viss? Ég ekki viss. Ert þú viss? Ég ekki viss. Don't worry about it. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Can you explain this? Yes, I can. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. I don't know how to say it in English. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku.
Ég veit ekki hvernig maður segir það á ensku. I don't know how to use this word. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. Ég veit ekki hvernig maður notar þetta orð. How do you pronounce this? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? Hvernig ber maður fram þetta? How long are you staying here? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? Hversu lengi ert þú hér? I am here for one day. Ég er hér einn dag. Ég er hér einn dag. Ég er hér einn dag. When do you leave? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? Hvenær ertu að fara? I'm leaving tomorrow. Ég er að fara á morgun. Ég er að fara á morgun. Ég er að fara á morgun. What are you here for? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? Hvers vegna ert þú hér? I'm here on vacation. Ég er í fríi. Ég er í fríi. Ég er í fríi. I'm here on business. Ég er hér í viðskiptaferð. Ég er hér í viðskiptaferð. Ég er hér í viðskiptaferð. Here is my business card. Hérna er nafnspjaldið mitt. Hérna er nafnspjaldið mitt. Hérna er nafnspjaldið mitt. I like the weather, the people, and the food. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær. Mér finnst veðrið, fólkið og maturinn frábær.
How is the weather today? Hvernig er veðrið í dag? Hvernig er veðrið í dag? Hvernig er veðrið í dag? It's going to rain. Það rignir. Það rignir. Það rignir. It's cold. Það er kalt. Það er kalt. Það er kalt. It's hot. Það er heitt. Það er heitt. Það er heitt. How do you feel? Hvernig líður? Hvernig líður? Hvernig líður? I feel sick. Mér er óglatt. Mér er óglatt. Mér er óglatt. I'm hot. Mér er heitt. Mér er heitt. Mér er heitt. I'm cold. Mér er kalt. Mér er kalt. Mér er kalt. I feel good. Mér líður vel. Mér líður vel. Mér líður vel. I'm tired. Ég er þreyttur. Ég er þreyttur. Ég er þreyttur. I'm sad. Ég er óglaður. Ég er óglaður. Ég er óglaður. I'm happy.
Ég er glaður. Ég er glaður. Ég er glaður. I'm hungry. Ég er svangur. Ég er svangur. Ég er svangur. I'm thirsty. Ég er þyrstur. Ég er þyrstur. Ég er þyrstur. What do you want to eat? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? Hvað viltu fá að borða? What do you want to drink? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? Hvað viltu fá að drekka? The bill, please. Reikninginn takk. Reikninginn takk. Reikninginn takk. One. Einn. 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 Two. Tveir. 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 Three. Þrír. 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 Four. Fjórir. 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 Five. Fimm. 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 Six. Sex.
sex, sex, seven, sjö, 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 8, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 9, 10, 10, 10, 10, Monday, mánudagur, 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 Tuesday, þriðjudagur, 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 Wednesday, miðvikudagur, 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 Thursday, föstudagur, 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 Friday, fimmtudagur, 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 Saturday, laugardagur, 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 Sunday, sunnudagur, sunnudagur,
sunnudagur, yesterday, í gær, í gær, í gær, today, í dag, í dag, í dag, tomorrow, á morgun, á morgun, á morgun, January, janúar, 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 February, febrúar, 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 March, mars, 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 April, apríl, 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 May, maí, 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 June, júní, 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 July, júlí, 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 August, ágúst, ágúst, ágúst,
September. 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 October. Oktober. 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 November. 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 December. Desember. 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 Hello. Hi. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Sæll. Hæ. Good morning. Góðan dag. Góðan dag. Góðan dag. Good afternoon. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Góða kvöldið. Good night. Góða nótt. Góða nótt. Góða nótt. How are you? I'm fine. Thank you. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. Hvað segirðu gott? Allt gott, takk. How's it going? It's going well. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. Hvernig gengur? Það gengur vel. I'm very good. And you? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Mér gengur vel. En þú? Goodbye.
Vertu sæll. Vertu sæll. Vertu sæll. See you later. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. Sjáumst seinna. What have you been up to? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? Hvað ertu að gera? I've been very busy. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Ég hef verið mjög upptekinn. Nice to meet you. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. Gaman að hitta þig. See you soon. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. Sjáumst bráðum. See you tomorrow. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Sjáumst á morgun. Thank you very much. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. Takk kærlega fyrir. You're welcome. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Ekkert að þakka. Can you close the door, please? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Geturðu lokað dyrunum, takk? Excuse me, what time is it? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? Fyrirgefðu, hvað er klukkan? I'm sorry. Fyrirgefðu.
Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. No problem. Ekkert mál. Ekkert mál. Ekkert mál. It's all right. Það í lagi. Það í lagi. Það í lagi. Do you speak English? Talarðu ensku? Talarðu ensku? Talarðu ensku? I only speak a little English. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. Ég tala smá ensku. My English is not very good. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. Enskan mín ekki góð. I don't know. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Ég veit ekki. Do you understand? Skilur þú? Skilur þú? Skilur þú? I understand. Ég skil. Ég skil. Ég skil. I don't understand. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Ég skil ekki. Could you repeat that, please? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Geturðu sagt þetta aftur? Could you speak more slowly, please? Getur þú talað hægari? Getur þú talað hægari?
Getur þú talað hægari? What is this? Hvað þetta? Hvað þetta? Hvað þetta? What is that? Hvað það? Hvað það? Hvað það? Please write it down. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. Skrifaðu það niður, takk. How do you say hello in English? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Hvernig segir maður sæll á ensku? Where are you? Hvar ert þú? Hvar ert þú? Hvar ert þú? I'm at home. Ég er heima. Ég er heima. Ég er heima. I'm at work. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. Ég er í vinnunni. What do you do? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? Hvað gerir þú? I'm a teacher. Ég er kennari. Ég er kennari. Ég er kennari. I'm a student. Ég er nemi. Ég er nemi. Ég er nemi. I want to learn English. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku. Mig langar til að læra ensku.
Can you help me? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Getur þú hjálpað mér? Can I help you? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? Get ég aðstoðað? I'm lost. Ég er villtur. Ég er villtur. Ég er villtur. One moment, please. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. Eitt augnablik, takk. How much does it cost? Hvað kostar það? Hvað kostar það? Hvað kostar það? What's your name? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? My name is John. Ég heiti John. Ég heiti John. Ég heiti John. I'm John. Ég er John. Ég er John. Ég er John. Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Where are you from? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? Hvaðan ert þú? I'm from Canada. Ég er frá Kanada. Ég er frá Kanada. Ég er frá Kanada. Where do you live?
Hvar býr þú? Hvar býr þú? Hvar býr þú? I live in Spain. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. Ég bý á Spáni. I was born in New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. Ég fæddur í New York. I grew up in America. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. Ég ólst upp í Bandaríkjunum. What time is it? Hvað klukkan? Hvað klukkan? Hvað klukkan? It's 2 o'clock. Það klukkan 2. Það klukkan 2. Það klukkan 2. Do you have money? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Ert þú með peninga? Where is the bathroom? Hvar klósettið? Hvar klósettið? Hvar klósettið? How old are you? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? Hvað ert þú gamall? I'm 30. Ég 30. Ég 30. Ég 30. What's your address? Hvað heimilisfangið þitt? Hvað heimilisfangið þitt? Hvað heimilisfangið þitt? What's your phone number? Hvað símanúmerið þitt?
Hvað er símanúmerið þitt? Hvað er símanúmerið þitt? Where are you going? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? Hvert ertu að fara? What's your email address? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Hvað er tölvupóstið þitt? Good luck. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Gangi þér vel. Good job. Vel gert. Vel gert. Vel gert. Merry Christmas. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Happy birthday. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Til hamingju með afmælið. Cheers. Skál. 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 Congratulations. Til hamingju. Til hamingju. Til hamingju. I hope so. Ég vona það. Ég vona það. Ég vona það. Have a nice trip. Góða ferð. Góða ferð. Góða ferð. Enjoy your meal. Verði þér að góðu. Verði þér að góðu.
Verði þér að góðu. I love you. I love you too. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. Ég elska þig. Ég elska þig líka. I have to go now. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. Ég verð að fara núna. That sounds good. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Það ljómar gott. Are you sure? I'm not sure. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Ert þú viss? Ég er ekki viss. Don't worry about it. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Ekki hafa áhyggjur af því. Can you explain this? Yes, I can. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég. Getur þú útskýrt þetta? Já, það get ég.